z 40 walk następnych. No tak, tylko znajdźcie mi fajne wyzwania i bijemy się, nie? Wielkie brawa dla niego. Patryk, ciebie też widzieliśmy w wielu federacjach znanych w Polsce. Wychodziłeś tam bardzo dobrze. Mocny jesteś przede wszystkim psychicznie, idziesz cały czas do przodu. Jak chcesz się pokazać jutro? Witam wszystkich, czuję się bardzo świetnie. Cieszę się, że mogę stoczyć walkę na cele MMA z takim doświadczonym zawodnikiem jak Radziu. Jak przystanie na walkę wieczorem, damy zajebistą walkę, będzie mocno. Ani ja, ani on nie odpuści, więc będzie się działo. Oj, będzie się działo. Jeszcze raz w stronę publiczności, jakbym mógł prosić. Oj, będzie się działo. No co mogę powiedzieć? Już jutro, Silesian MMA. Przygotujcie się na wielkie grzmoty. Pełna moc w hali w Mysłowicach. A my przechodzimy teraz do media treningu i zaczynamy od kategorii Pro. Jako pierwszego zaproszę Kamil Warzybok. To walka numer 4. 3 rundy po 5 minut. Już są prawie gotowi, więc zaczynamy. Klub pochodzący z Katowic, gospodarze, a więc na pewno tu będzie dużo do pokazania przed swoją publicznością. Jak tutaj Kamil powiedział, wielkie brawa. Wielu kibiców jutro. Friend in need is a friend indeed. Jak to będzie jutro? Dziękujemy. Jego przeciwnik Michał Szydłowski. Walka z cieniem. Widać tu większy zasięg rąk. Wzrostowo też pan jest wyższy. Jutro oktagon wszystko zweryfikuje. I brawa, brawa dla niego. Walkę numer 7 pominiemy, ponieważ tutaj mamy dzisiaj tylko Darka, ale jako następnego walka numer 8 już zaprosimy Patryk Martinik. Limit do 61 kg MMA. A więc lecimy. Widać, tu było wielkie skupienie wcześniej na wadze. Zmiana przeciwnika 2 tygodnie przed walką. Cyprian Wieczorek, tutaj Patryk zastępuje kontuzjowanego. Dobra, Cyprian Wieczorek, twoja kolej, jedziemy.
Czyli będą jutro zapasy, będzie parter. Na to czekamy. Dziękujemy i walka wieczoru, na którą wszyscy czekamy. Mariusz Radziszewski. Ten pan też będzie w wielu narożnikach jutrzejszego starcia, jutrzejszej gali Silencjan MMA. Doświadczony jest trenerem, jest zawodnikiem. 40. walka w jego karierze. Formuła K1. Oraz jego przeciwnik Patryk Hebel. Tego pana mogliśmy zobaczyć w takich federacjach jak Wotorek, Krwawy Sport, Oktagon, a jutro w oktagonie Silencjan MMA spotykamy się po raz 7 w hali w Mysłowicach. Przybywajcie, bądźcie z nami. Bilety jeszcze dostępne w kasach na miejscu. Jeszcze troszkę zostało, już niedużo. I oczywiście zapraszamy też do wykupywania systemu pay-per-view. Zawodników jeszcze raz, a my jutro serdecznie zapraszamy jeszcze raz. Silencjan MMA, odsłona 7, hala Mysłowice. Kto nie będzie mógł być z nami, zapraszamy do wykupywania systemu pay-per-view i już jutro przygotujcie się na wielkie grzmoty. Pełna moc! Mateusz Nosek, widzimy się jutro.